kalimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tunyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob.
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Magpapalamig pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Magpapalamig pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang Covenant Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors: Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic Success Story. Ako si Lud Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak ko, si Sure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga, hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, nagsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang nakarecover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Red Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Police Regional Office 5, under the leadership of your story, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Ang live coverage kan Siete Palabras ngunya na si Mana Santa ang hatod sa Indo ni dating Senadora Laila de Lima asin ang sa iyang bilog na pamilya. Ang manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan Siete Palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and family, Board Member 5th District of Camarines Sur, Honorable Mike Nino Casano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Robert M. Saysa
Dalisay and Family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Saldo Jr. and Family, Balatan, Camarines Sur. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. And Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Kulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtugod sa iya. Dai magadadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 on RPN DZKI Iriga. Nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Bochokoy Oliva and Family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and Family, Lanunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and Family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bichi Odabar of Hong Kong. Jun John and Jocelyn Quiapo of USA. Dayan Davis and Family of USA. Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and Family of USA. Agta for Security and Protective Services Agency through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and Family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and Family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and Family, San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Desnado Family of Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and Family, Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and Family, Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and Family, Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and Family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and Family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and Family, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuyang mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunyan na si Mana Santa, Arnel H. Tan and Family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and Family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa Saindogabos.
sa pagpuon kan Semana Santa. Sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Siring man, andanay asin pusod niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagulangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baao, Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, La Anunciacion, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, St. Bartholomew Parish, Baao, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan baga binasunod na sponsor kan 7 Palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Batoca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Unang Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Batoca, Camarines Sur. Unang Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Batoca, Camarines Sur. Sa Indo Bugabos, Dios Mabalos. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Healing para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Maghiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Healing.
Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng yeling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, maghiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala akong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung yeling. Nagpapasalamat ako sa yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang yeling. Yeling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare, pero ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom
sinubukan ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na are. Ay normal lang ang aking creatinine eh. Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tama-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi nyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Kahit sa 8 kita kan bulan na Marso, daw po kita ng Biyernes. Banya to sa lado technical si James Oko. Sa information si GP Batalier. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Morning sa mga parantabay niya to, digdi po sa Rinconada area, sinman dyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Una ako pati sa bago, umagang kay ganda. Ito pala mayong tubig. Na-supply na naman ang Barrett Waterworks ay napangyayari. Amay-amay, alas 5 pa sa namayo ng tubig. Ayun daw si Andoy. Pakantahon ta naman itong Andoy, datubig! Aloy na pong problema yan sa Barrett Waterworks na nare-resolveran. Ay ano na yan, loader kasyaw, na pamayukan Barrett Waterworks. Tapos, chairman of the board, si Oliver Mayo, mag-ibuman po kamong medyos, paagit, napupungot na ibang mga concessionaire na yaon dyan sa tukad, na ang tubig, dahil na nakakatukad, pirang simana na subot, mayong supply na tubig. Tapos, pinutol pa, so, linya pa, siring sa itaas, kaya suruya, na ibang mga kababayan niya to, mga concessionaire dyan sa Barrett Waterworks ta subako lugod na miyembro yun ang namamayagpag so iba nakatapsa na amak mong sarong concessionaire tinapanin na garo na sa 8 na bako man miyembro o di siyempre dahil na talaga makakatukad paano pala yan sa mga miyembro na konsumidores ka na Barrett Waterworks na dahil nalugod inaabot ng tubig. Makabubuisit baga, nagbabayad ng tol-tol ang member consumer. Tapos mayong supply na tubig. Nakarayon po tabi nindo sa indong serbisyo ta pirang taon na, dekada na inaabot dahil hindi napapakarayan sa indong serbisyo dyan sa Barrett Waterworks. Baka permi manaturog ang pagsisilduhan na water tender kan Barrett Waterworks kaya din nagbubugtak ng tubig duman sa tangke na pwedeng magpabulos duman na sa may taas ng porsyon kan Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga. Alagad, antes niya itong ipadagosan pagtukar na iyan amay na amay, makapupungot, maharasahas. Nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Salamat, Parandang Philip. Good morning sa rin man sa mga nagantabay sa tuya. Water is life. Sabi nga ni Kayan, ang tubig ay buhay. Maski na nga ni waranin kuryente, kaya pang tiuson pa nabuhay kita na warang elektrisidad. Pero ang tubig, pag iyo ang wara, talagang ang maghapon niya to mapungkot talaga sa pagmati. Pero pangon yan, grabe ang harasahas ng panahon, kaya importanteng gayo ang tubig. Kaya ang iba, Karandang Philip, pera kay itong mga nakatakod sinda, may mga kuyan sinda sa Nawasa o kaya sa konsay ng mga water district, igwa pa ng sinda ng mga gripo sa indang harong. Takon warang yan in supply ng tubig, yaon ang deep well.
May mga araw nga na ako na igwa pa nin bubon ngunya na panahon. Pero naminira-tira na sana, anigwa ka yan. Kaya man ka pwede dyan sa Santiago, Tahararomon, Burabod dyan, manganganaan man an gustong magpabugtak nin gripo pagyaong ka na duman sa harani kan tuktok kan bukid. Pirang tubo na saan kaipungan dyan, ang test makahigop nin tubig. Masakit, dyan pala nga na sa baba, grabe na ang tubo, dahil nakaya kan mga dipwil. Yung yan ang kadipisilan, kaya importante man ang marian servisyo kan Barit Water Works. Digdingani sa tuya sa ababaw na parte kan syudad, pag nagkakaiguan ng problema sa tubig, dakon ang napupunghot, ano pa daw dyan sa bukid na parte kan Iriga. Dayan kunyang kulang digdiatig lintan nabawasan na nga ang mga concessionaire kan Barit Water Works so taga Santa Elena so iba dyan ang nagsusupply na ICWD. Iyo baga, kaya lang ang ICWD o kaya ang Prime Water kadako naman kan reklamo ngunyan maray pa nga kaito na dai pa yan nagkakaigwanin na kuyan. Ano nga pag kaito? Joint venture. Iyan, joint venture. Maray pa nga kaito na wara ang joint venture. Dahil pa lamang reklamo ang Iriga City Water District kaito. Pero kan magkaigwa na kan joint venture, abana yaw na itong reklamo kan na maating tubig, igwanin mga pinagkulugan tulak kaito kung magarumduman mo, igwa kan mga problema na wala ngaya o kaya maluya ang presyo kan tubig. Saro daw ini sa isalap niya to, kung magarumduman mo karandang Philip, pinagtapod baga kan sanggunian, ang namamayungon yan kan Prime Waters, kan Iriga, siring man ang ICWD, tanganing mapag-ulayan, na hali na lugod ang joint venture. Ano daw ang nangyari na kayo? Diba? Sabi may ordinansa na ang sangguniang panlungsod kan Iriga na dagos na talagang tunawon ang joint venture. Iyo baga, dagos ng tunawon. Siguro sa mga masunod, masalap niya po ini dyan sa ICWD kung ano na nanggan o kaya dyan sa sangguniang panlungsod. Tapos nga kan may joint venture, abaan na kadakong lugod mga reklamo. Although sa lado kan na Prime Water, yan man ang sa indang parindugan na ginigibo nindang gabos para maging tultul ang serbisyo kan tubig. Urog na sa mga nasasakupan ninda. Bakulang sa Iriga, kundi parting Nabwa, parting Kuyan. Itong bukid na parte na nga ni kan syudad kan Iriga. May nakaulay akong sarong empleyado dyan na classmate ko pa nga ni. Sabi niya, ay, dahil man nga nangyayari ang pagtunaw na yan sa sabi-sabi sa nangyayari, yaon man sa nangyayari na Prime Water bagangon yan. Baka ko yan, may mga proseso pa, daita na kukuyan, kumbaga, kung ano talaga itong mga dapat utubon, siguro pinagtawan pa rin na pagkakataon, pero kung talagang tutunawan na yan, tunawon na. Saka ang sabi ka itong empleyado, kaya dahil hindi kaya si Cynthia Villar, si Senadora, na may sadiri kan Prime Water. Yan, kaya isalap ko daw ini sa sanggunian kung ano na. At kahit ito talaga nahindugan sinda, yaon itong mga nakahampang ang taga-Iriga City Water District sa pagi ni General Manager Loboy Corporal. And then duman sa Prime Water, yaon itong namamayungon niya na manager. Ang babae-baga namamayo dyan, Karandang Philip. Sampangan hindi, pinagsabi talaga na namatianin dahil na habuan gabos sa joint venture na yan. Kaya dapat maghaliin na dyan. May ordinansa na. Ang syudad na ginibuan na sanggunang panlungsod. Tanganing dagos ng palayason, tunaw na ang joint venture ka na Prime Water sa Iriga City Water District. Ano taday pa naghahalian na Prime Water dyan? Ayan ang sa tuyang Aramon, kung ano tayo ang pasinda. Talagang takulang reklamo, digdi sa Prime Water na ini. Then, Karandang Philip, tibaad masolusyonan ang problema nito dyan sa parting yan kan Kuyan Santiago na sakop kan Barit Water Works. Dipisil na ng gad pag-igwa ng problema sa tubig. Sabi ko nga ni, sabi kan mga kababayan pa, natuod kita, namundag kita, nawara pa ng elektrisidad. Madiklom ang palibot ito, may mga ilaw lang kitang gasera, kandila o kung ano pa man, tuod kita kay ito, nawara ang kuryente.
Maray paan kasuray ko tre, nagbugtak na nin mga poste dyan sa gilid kan irrigation canal, kan Neya, pasiring duman sa barangay San Ramon, hali dyan sa Santiago, digdi sa syudad kan Iriga, dyan sa San Ramon Buhi. Iyo, Karanda Philip. Bueno, sa iba pang informasyon, nang daw ng pupundo ining illegal na droga. Malangan sa Banuan Canabua kasi bangi Karanda Philip, iguana naman sa rong persona na nadakop ang otoridad or medyo sa pagsabakal kan illegal na droga. Dati na pati ini may record na nadakop sa ibang banuan kan mga nainot pa taon. Ngunyan kan siyaan makaluwas, yan man gararay mala nadakop pa sa bangi sa Banuan Canabua. Ining pagkakaresto sa sarong persona na previously arrested gani, ining matapos na magtabakal kan illegal drug and sa body search baga na kuyan may nakuha pa sa iya. Sa report na pinagtaluwas kan Nabua NPS, ini pong personang ini nakuha na ni buy-back item na shabu, more or less 10 grams of suspected shabu. As in, igwa pa ining dara karandang Philip nin kalibre 38 bagil na igwanin tulong bala. Nangyari ini alas 11:11 kasubanggi sa parte kansona sa East, Barangay San Antonio, Poblacion, kan Nabua, Camarines Sur. Kung saan pinanginatan ini kan elementos kan Nabua NPS bilang lead unit. Ang suspect, listado ini sa alias Tonyo. Sa rining 33 anyos, may lead-in partner, residente, kan Santiago yang kan Banuan Canabua. Asin kaso banggi ngani, na pinagkondusyo kan autoridad ang anti-illegal drugs operation sa pagitan ng bypass. Nagresulta sa pagkakaresto kan nasa mitang persona na kung saan nagana-bakalan ini kan nagsagin-sagin na pusher buyer ng sarong pidaso kan heat shield transparent plastic sachet karibayan 20,000 pesos Karanda Philip na may estimated na gabat 5 grams and estimated state value na 34,000 pesos. Sa body search na pinagsagibo, na-recovered pa sa iyang possession and sarong unit ng cellphone, sarong color black na kuyan, sarong color one black sling bag containing inside na sarong brand wallet. Itong wallet may laog pa po na sarong pidaso kan hustle transparent plastic sachet na may laog suspected shabu na may gabat mananggad pinagkakarkulo na 5 gramo and estimated value of 34,000 pesos. And syempre itong kuyan 20,000 na ito sa roduman ang genuine na 1,000 pesos. Itong 19 pidaso bodily money kung saan inipan na gamit ka na autoridad. So gabos kan na klasa iya, kaiba na po itong badil, yaw nangunyan sa kustodiya kan Nabua NPS. Gabos na ito na nako, buyback item, and itong sa possession kaini, may estimated na kantidad 68,000 pesos. Luwas laog na pala nini sa preso. Yaw na sa preso. Ara mo ka na Philip, kadaklan kan mga nasa preso kung yan ang kaso droga. Masti dyan sa sa district jail, kadaklan kan mga nakatulong dyan, ang kadaklan na kaso droga. Kaya talagang... Sabi kaya mayo dayan mga trabaho. Come again? Mayo mga trabaho, kaya yun hanap buhay na pasil. Madali kaya ang kwarta sa droga, papahipli lang, maski sa bulsa, alagad pang nadakot, yan lang rin natin. Saka kung matokhang arog kan panahon, di tigok. Eh, nga ni, mareray nga ni yan, pero kan panahon, lalo na itong war on drugs ni dating Presidente Duterte, matindi ito. Pero sa ganyan, kadaklang kang mga nadadakot, dati na pati may record na nadakot na kang panahon, nakaluwas, balik man giraray. Yan ang problema. Pagaro mas nakakanood, kan diskarte. Pero sa lado kan PNP, kung arod na yung sinakayan, dahil man kami mahuntok para mag-operate and may kunkun sa karsel, ini po mga personang ini. Ang kadipisilan pa sa korte, pag nahilinganin butas, kan korte ang naging operasyon,
maski burano pa yan kadakol, maski bulso pa yan siya buwan na Karonda Philip, may mga pagkakataon na dismiss ang kaso. Yan ang malaing kayan. Grabe ko yan, pagka-strict ko yan kan korte. Dapat sa operasyon, mag-utob ang kabos na otoridad, kaibanan na ang mga witnesses sa pinagpapautob na proseso kan operasyon. Pag may nahiling dyan ang korte na medyo questionable, nababaliwala ang esparsos kan otoridad. Mas sigurado pa kadakol ang droga na nakuha. Yan lang ang makamundong kuyan. Parte pag-arog ko yan ang kinakabtan kan sarong kaso, lalo na sa droga. Pero pala naula sa nan, paksiw. Ayan nga ni naula si Paksiw, sayang sa kan pagluto. Bueno, Karonda Philip, yan ang sa tuyang informasyon. At saan pala na paghahapon, may okasyon dyan sa Iriga. May connection ini kan Women's Month Celebration ngunyan na Marso. Kung saan magkakagyaponin, daw. Garo inuton, ini pong Grand Zumba para kay Kuwana. Yaon at yan ang mga para Zumba na naman dyan po sa tubangan kan Grand Star. Siyempre naka-outfit ka man kaya na Ate Glenn para Zumba man bagay ka. Pero dadayin ako masyadong nakikibali sa pagsumba Karonda Philip. Tano? Nagkukuya na lang ako na picture dyan, video, pero dahil na kita masyadong panangon yan sa Zumba. Pero magayon yan, napakapudan kan mga nag-organize kayo ni, duman nga sa mga mapartisipar, dapat magsulot ni purple. Yan po ang color para po sa ngunyan na Women's Month. Purple or pink. Ayan. And dyan sa Kuyan, sa plaza, gigibuan man at siya nini po Ama Kabugera, an LGBTQIA tribute for women. Ayan, mga Kuyan Sinda, garo marampa na naman ang mga Ama Kabugera, mga LGBTQ tribute for women. Dyan po ini sa plaza at siyan pong pagkabanggi. So showcase ang mga impersonations of influential women from various fields across the globe. Abaan. Kung halimbawa sarong binabayi, garo ma-impersonate siya kung kay isay ang gusto niyang arugon o kaya impersonate. So, kantas yan at sa pagkabanggi. Imbitakan do ka pala ni Kunya na Father Dan Aguilar. Come again? Imbitado ka ni Father Dan Aguilar at yan hapon. Ayun, ilang oras yan? Alas 5. Kunyang baga niya, 25th sacerdotal anniversary. Ay, iyo na hiling ko pala itong post sa ini. Kaya, dahil talaga siya pinag-imbitaran. And, maabot si Archbishop Teruna saka si Monsignor Rojas. Uy, magayon yan. Congratulations. Pwede naman kitang makiselfie dyan sa mga padi. Yung mga na-accomplish dyan po sa iyang parokya. Kung baga sabi nga niya sa iyang misa, gusto ko ngayon sa kuyang ligasiya, mapagayong ining sa kuyang parokya. Tanganin kung magaliman siya, at least narirumduman siya kan mga nasasakupan kan parokya dyan sa kuyan San Isidro. Magayon na baga na Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Iyo baga, magayunon. Pero siguro may mga kuyan pa dyan, proyekto pa na gustong tapuson, marealisar si Father Dan. Maritiro na siya? Ang kura paroko. Maritiro na? Maritiro na nga ni. Pero sa ini sa kumbaga, dahil malilingawan na kura paroko dyan sa Fatima na talagang mahigos, talagang waranin masasabi ang mga nasasakupan niya sa parokya. So talagang mahigos, kumbaga transparent kung ano itong mga proyekto kan sa iya pong parokya, kung saan natapasiring itong mga kabang, mga limos kan sa tuyang kababayan, napaka-transparent kaya ni Father Dan Aguilar. So yan muna Karandang Philip ang sa tuyang informasyon, gikan sa location, grabe na naman ang init ng panahon. Ang sabi ko di bali nang mag-burn out, basta ang tubig, igwa. So, gikan sa location, Glenn Nabiaris, reporting.
Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Sabi ni Reverend Father Dan Aguilar sa iyang gigibuhon na okasyon ngunya na pagkahapon dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Caniriga. Attend ka, friend. Nakipag-chat sa ko, mag-attender na ako pambira. Diyan dapat mag-attender pala dyan formal attire. Pwede manggad sa mga handicap? Hindi dapat kayo ni may anointing of the sick. Inatakean bitis ko nin rayoma, Father Dan, nga dapat may anointing of the sick. Madyan ako, kadakol ko manlili kaya na pagkakan ay napangyayari. Kaya man siya na makakabuelo kita. Tapos mapagkamalampakan mga padi. Iba pala niya digdig handicap. Tugang ngayon ikan padi man. Ay pambira. Bueno, nasa linya si Karondang Bane. Karondang Bane, go ahead. Salamat tadi Karondang Philip. Pinag-urasan ko ang report ni Ate Glenn. Halos 30 minutes. Ayaw maningod. Anyway, importanteng mga bareta man kaya. So, peace be with you. Kunyan kaya, pag si Ate Glenn nagre-report, gari itong programming. Yeah. Anyway, may okasyon pa lang dyan sa Our Lady of Fatima sa atyo na pagkahapon. So, tibaad maka-aparisir kita dyan, sabi Karondang Philip. So, anyway, sa tuyang mayor na informasyon, aram mo itong bistado mo itong aktor na si Marco Gumabaw. Ay, di ako nagpapranin sa mga artista yan. Mga Gumabaw. Aram ko, Victoria Gumabaw sa Naga. Dahil, itong aktor na si Marco Gumabaw, inian karelasyon sa ngunyan ni Christine Reyes. Anong nangyari dyan sa relasyon kayan? Yung anong ganda. Kaya lang, hoben nun pa kaya ining marhay. Hoben pa ining marhay. And nakaaging daw sabi Karondang Philip, iniyaon dyan sa may LTO Naga. Sa LTO Naga. Nag-ano mandayan? Diyan nagparehistro? O nagkuha ang lisensya? Dahil, nag-revise siya ng address ng driver's license, sabi, Karondang Philip. And in-address niya, sabi dyan sa nasambitan ng sa pinagsasabi na inisubuot si Marco Gumabaw ang pinag-nginginuhan na madalagan na congressman sa Partido District sa probinsya ng Camarines Sur sa maabot na national and local election sa 2025, sabi Karondang Philip. Daw taga-partido man yan? Yun nga niyan pinagsabi kan nasambitan na aktor and mismong sa entrevista kan mga miyembros kan media sa pagin ni LTO Chief Ma'am Grace Rojas, iniyon personal na nagpasiring sa iya sa opisina mismo ni Ma'am Grace Rojas sa LTO Naga at nasambitan ng aktor and sabi nga ni kayan sarong oras na nagparapakiistoryahan ang nasambitan na aktor tapos nagkaigwa pa ng mga selfie sa mga empleyado kan LTO Naga sa pinagsasabi ini si Marco Gumabaw taga-partido ang ama kaini and Bicolano itong ina kaini na taga-probinsya kan Albay. Digdi na lang siya kuta nagparehistro sa Ciudad Caniriga tamas Pasil digdi. Han kapanggananin artista. Official na address
Sabi kan nasambitan ng aktor, ipinaglag duman sa San Antonio, Tinambak, Camarines Sur. So, nakarehistro na ini duman sa Comelec office sa nasambitan na Banuan sabi karondang silit. So, yan nga ni, may pinagsasabi na may iniistaran na ini na sarong beach resort sa Banuan. Naputol si Ate Bani, balik kagiraray tabi Ate Bani. Pero anggot si Marco Gumabaw. Ito nagpaparasambit mo ko dahil pa man eleksyon. Pero pinutol ni kunyan Congressman Arne Pintivillan. Bubugta ka na naman ako ng artista kalaban tapos umtawid. Ada ako na mga naglalaban na artista dyan. Kaya ito si Agamulak, si Imelda Papin, Rola. Eh sinda dyan basta maasir sa partido area. Yan si Anjo Iliana nga ni. Nagdulag man. Kaya una nindakan partido, kapasil. Ayaw dyan matagal na artista si Imelda Papin nga ni. Proof yung taga-presentasyon. Nagka-Orola pa, naging vice governor, pero dahil ng congresswoman dyan sa partido area. Pero kung digdi siya sa Iriga, sa Rinconada area star, baka may posibilidad pa. Sabi kan na ibang mga nakaulay ko, lang lemak ngaya kalaban sa Rinconada area. Ang dayo, ang pagaganahan, di nagray na, sana all. Ay, pambira lang, dalingan ninyong maoto, mga taga-Rinconada. Pero naagta sa nakita, di sa Rinconada, nangyayari po. Yan ang katotohanan. Hindi, sabi nga ni kayan, pero may katuntuhan man ang ibang mga Irigenyo. Ang ibang mga taga-Rinconada, mas kumbaga, mas ginugusto panindaan na mga dayuhan digdi sa tuyang lugar. Kaya antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Honda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na. Ang ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab-Con, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Nagpadumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag?
Kayang-kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikit, at malupit na dupit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Lulier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Lulier, tulay ng pamilyang Pilipino. Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Paano kitang 9 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Hoy, kumusta pala dyan sa San Jose, Bao, Camarines Sur, ki punong barangay Nini Ablan, man ki Manay Munching Maglapid. Hearing man ki Congressman Jel Bongalon kan ako Bicol Party List. Baka sa agama kaulay niya to siya. Maraman ta kung ano ang nangyayari duman sa kongreso kan sa tuyang nasyon. Bueno, nasa linya man si Diggs Martinez. Diggs, pasok. Good morning, karandang ako yung Philip. May nakakita nga bareta halis sa luwas na kung sa'yo na nagsabi ni Pwersaan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol, asin ang SM Mall, sigdi sa Rehon Bicol, nanganing o para sa pagtataw nila mas halawig na oportunidad sa mga paraumang Bicolano.
Ini matapos na pigalansar na Sunday market sa laukan mga SM malls. Igdi sa rehiyon na tampok digdiyan mga bagong ani na mga gulay asin prutas kan mga paraoma na pigbibinta sa mas babang presyo kada Domingo. Objeto ka na nasambitan ng inisyatiba na pakusugon asin parahayon na kabuhayan kan mga paraoma sa paagikan pagtataunin mas halawig na akses sa merkado. Sa presente, direkta nga bibintaan mga produkto sa mga parabakan sa tulong SM Mall, igdi sa Riyon Bicol, Arabcan, SM Naga, SM Legazpi, pati karo sa SM Sorsogon, na kung saan uminabot sa kantidad na sa 64,429 pesos ang naging bentakan mga parauma. Mientras tanto, pigasan naman ang paglagukan mga merkado kunin kaso nga mas dako na organisasyon ng mga parasaka o mga paraumay di sa rehiyon na mabali o maiba sa mga maabot na Domingo asin mga alok sa mga parabakal ni sariwa asin matas na kalidad na mga produkto sa abot kayang presyo. Mientras tanto, sa iba pang bareta kay Philip na nakuha pa niya itong bareta, ang preparado naman ang Department of Budget and Management sa indang 2024 first quarter regional coordination meeting sa Ciudad de Legazpi ngayon daw na si Secretary o si Budget Secretary Mina F. Pangandaman ana Huésped de Honor asin tagapagtaram sa nasambitan ng pagtiripon na objeto ka na sekretarya na madara sa sarong lugar o sarong assemblea o pagtripon ang mga regional offices sa Department of Budget and Management igdi sa nasyon tanganing urog na nga mas maparikas na pinakahuring inisyatibo as kan ahensya. Ini ana pagpabagong ipigapapautob tungo sa mas maray asin yan mas maray na fiscal responsibility, accountability, transparency asin good governance. Na siguro ni sa inclusive leadership at strategy ni Secretary Pangandaman na iguang connection sa enhancement competency kan public financial management practitioners asin mga budget officers. Ini tanganing ma-realisar asin yan may sa katuparan ang mandato kan departamento. Asin masilto naman ang fair, prudent asin responsible allocation asin utilization kana pondo o pondo kan gobyerno tanganing maparahay an quality of life o an kalidad kan buhay kan kada Pilipino. Sa pag-tripon, ipapailing kan mga direktor asin mga assistant director kan mga opisina sa rehiyon sa tuwing nasyon na sa indang mga best budget practices, strategy asin mga development priorities. Yan muna karondag kay Philip, ang nakuha niya itong bareta hali sa luwas, ini si karondag Diggs Martinez Jr. para sa RPDZKI ang magmang kairiba reporting. Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Ano, nagbabalik man si Karondang Bane. Karondang Bane, go ahead. Salamat sabi Karondang Philip. Dahil kumari sa paubos na pala ang load ko. Kaya putulan sa tuyang informasyon, pasensya na duman sa mga paraan tabay niya to. Sabi ko po nga di ka subago, nauugma ang mga empleyado kan LTO Naga, pati naman mismo si mga tagahanga kan aktor na si Marco Gumabaw, sa halos sarong oras nga ni sabi Karondang Philip na nagpapakihuntahan dumang si LTO Chief Grace Rojas. Ano day kaibahan si Christine Reyes? Ano? Kaibahan si Christine Reyes? Wala duman na-mention kung kaibahan ka iniyo ang sayang jowa na si Christine Reyes. And nahiling ko lang kaya duman mga selfie niyo ni Marco Gumabaw pati naman itong mga empleyado kan LTO Naga siring man ni Ma'am Grace Rojas.
So, nagkaigwas. Pero masasapawan si Christine Reyes ni Ma'am Grace Rojas. Ano? Masasapawan ni Ma'am Grace si Christine Reyes. Di ko lang aram, pero aram mo man sa... Artistahon Ma'am Bagantindo ko ni Ma'am Grace Rojas. Oh, artistahon tabi karandang Philip. Kaya ito na nga ni nagkaigwanin pagkakataon sa mga tagahanga kandasan bita na aktor na probitsaran ang aldaw na ito na nagpa-fearing nga ni ang aktor duman sa LT Umaga para sabi nga ni kayan magkaigwanin na pag-rebay nin address kan sa yung driver's license sabi and basada sa informasyon itong official ng address baga kandasan bita na aktor ang nakalaag na duman sa San Antonio, Tinambak, Camarines Sur, and iniyon nakarehistro na sa Comelec office sa Banwaan Tinambak, yan sa Partido area. Ini por medyo sa informasyon na nakuha niya to, ini pinagsasabi na may balak na magkandidatong congressman sa Partido District dito po sa probinsya ng Camarines Sur sa masambing taon. Sabi karon daw Philip. Dahil daw magselo si Christine Reyes kay Ma'am Grace. Ay, dahi man garo. So, pinagsasabi sa informasyon pa na ang nasambitan ng aktor ang terminang kaiba ng mga paglibot-libot kan sa tuyang namumutan ng gobernador sa probinsya ng Camarines Sur sa pagi ni Governor Luigi Villafuerte. Naglilibot-libot na. Naglilibot po sa mga barbanwaan, particularmente diyan sa Partido area. Pero mahakot na naman in artistan, probinsya ng Camarines Sur. Ayun man agad na. Araw mo man sa nakayabaga na bakuman na lingid sa kaaraman niya to na ang presenting namumutan kan sa tuyang gobernador is si Yasi Pressman. Saro na inis Bistado, digbiyo po sa probinsya ng Camarines Sur ang nasambitan ng actress tabi. So, pinagsasabi kan iba na paluhay-luhay na baga ng mga naghihiriro. Si mga lambang individual, pati nga si mga celebrities niya to na gustong magtaksok sa lado kan politika sa masangling taon tabi. Mga nagbibirilog na nin grupo ang mga iniyo. Ang mga artista kaya baga kan sa tuyang Marili Paro, na-produceran ninda ang pagiging sikat ninda sa showbiz and saruyan sa mga faktor na makandidato sinda para makahakot sinda nin grabing boto urog na sa mga lado kan Joven Study karon dang Philip. Sinora Honor, dahil daw magbutwa naman sa Eriga. Ano? Sinora Honor, baka magbutwa naman sa Eriga mag-mayor. And sana. So, ang tabayanan, ang mga masunod na mga pangyayari, urong nangunyan na halos pirang bulan na lang, yaon na naman ang kasaributan para po sa national and local election. Ang tabayanan kung sisay, ang mga makandidatong iniyo, particular sa lado, kan mga showbiz personality, digdi po sa Satuya. So, yan muna ang Satuyang informasyon. We can tabi, digdi sa location para sa Radio Ronda, ini si Vanessa. Salamat karondang Bane sa mga heras mong informasyon dapit sa pagparehistro pala ni Marco Gumabaw bilang taga San Antonio Tinambak, Camarines Sur. Ayaw nga ningod pero bibisitaon man mga syokoy yan sa Banuan kan Tinambak sa Kasiruma. Tapos kay Ban si Christine Reyes. Hanap ko si Christine Reyes, bakong si Marco Gumabaw, yan gusto kong mahiling. Diyan sa Partido area. Kaito nga ni si Aga Mulak. Pagkaaga daw, orola sa paksiw. Naturog ka na, kaya pagmata daog na. Ay na pangyayaring istorya yan kay Aga Mulak. Tapos kung magarumduman niya to, itong nasulo pa so sa iyang rubber boat.
Diyan dito sa parting Karamuan. O si Roma ito na solo. Birang kadimalasan yan. Tapos nadaugman sana sa ladong o sa lado kan pagkandidato niya bilang congressman kan 4th District kan probinsya ng Camarines Sur. Kung inan magkandidato si Pading Joris, itsura kan mga artista di sa Rinconada area. Kan kay bagay ni para kanta. Si Joris para kanta. Tapos ang bodyguard mga pulis. O yan pala sa Banuan ka na buhi ka nagtalikod pong aldaw na mga operatiba ka na buhi Municipal Police Station sa irarom ka na pangingenot ni Police Major Andrew G. Alcomendas na Chief of Police na pinag-arestoan sa rong babae 36 anyos mayong agom residente kan Barangay Santa Elena sa Banuan kan buhi Camarines Sur sa kapusugan kan mandamiento de arresto sa irarom kan criminal case number 2382 para sa kasong grave slander na pinag-issue ni Honorable Maria Cristina Simalanyaon. Presiding judge kan Municipal Trial Court Buhi Camarines Sur na may petsang Pebrero 28 ngunya na taon na may pig-rekomendar na piyansa na nagkakantidad 18,000 pesos para sa iyang pansamantalang pagkakalibre o libertad. Ana pagkakadakop sa nasambit ng akusado iyon sa rum patunay na ana ay paturakan buhi Municipal Police Station ang padagos sa pagpuho asin paglamag sa mga taong igwanin pagbalga sa tunglay. Ihatod naman nin ihatod nin sabi nga ni kayan buong puso sa Tagalog. Asin husay ang serbisyong nadadapat sa mga tagabuhi sa ikakauswag asin ikakatuninong kan banwaan asin man kan sa tuyang nasyon. Nagray na. Pero man siya naka mga buhay na bayani. Konselo man ini. Yan po sa Barangay Santiago, digdi Siyudad kan Iriga, talagang pinagbugtakanan ng mga steel post. Mga poste na bakal kan kasoreko trian paghali dyan sa Barangay Santiago abot ini subaot duman sa Barangay San Ramon. Sa Banuan ka na buhi. Pero ibaan plano dyan May mga burubareta kaya na subuot ipapasemento na an right of way kan irrigation canal kan neya dyan sa naunang bita ng barangay. Nagray na sa mga ngodta ako naman sira simentado nga agyan kin masiminto. Tapos maliwanggan, masuluan sa mga ngod. Napigaanap ka mga ngod, kaliwanggan. Pirmi na sa nang mangit-ngit na nagparadakil ang mga ngod. Pirming mangit-ngit ito mga balayan. Nagparadakil daw man mga anak buhay. Tirak man ka mga ngodta. Ading mga ngodtan puti. Adi NCI pinagraray na kito buhay. Pambirang kunyan po ini opisina kan National Commission on Indigenous People. Abang gayon nga kan opisina natutuyawan so mga tugang yatong itom ka mga tius. So opisina sana nagpaparasin so saka sa mga empleyado dyan pambira. Mga tugang yatong itom kabirang maging empleyado. Kadakli day nakakatapos sa pag-adal, yan dyan sa mga kabukidan, nagtatanom, sa iba namumurot-purot. Ay pambirang buhay ta pag-arog po kayan.
So dapat tabangan kan sa tuyang gobyerno bagong yung tinatawanin bastanding pundo kan sa tuyang gobyerno yung mga tugang nyatong ito. Magkaiguanin mga livelihood program para sa inda. Anon man ang mga istara na yan, tinatawanin mga tutugdukan ni harong, kung dahil man tatrabaho, dahil man naghaharanap buhay, inotil po yan, tadig di Santo Domingo. Subuot, pinagbakalanan in lote, kan sarong dakulang politiko, digdi sa Rinconada area. Wayan bakalan mo nin mga lote, tawaan mo pa yan ng mga harong. Kung mayo man yan ng mga pinagkakakitaan, ay tutuwadan sa nanitinaw mong loting yan, kan mga tugang nyatong itom. Kan mga tugang nyatong itom, pag mayo ng pinagkakakan, ay babayaan ang harong na yan, sa indang naistaran. Yan po ang totoong buhay kan mga tugang nyatong itom. Iba nakakatarapos man sa pag-eskwela pero an kadakli yan dahil po nakakapagtapos sa pag-adal. Bilang sana ang mga tugang nyatong itom na nakakapagtapos nin pag-adal. Mga aki pa nagtatrabaho na. Marahay ng magkawit ninyog. Ako sa ng pagkawit marahay magsakat. Dahil pati nagtatanog kung naguhulog ang nyog. Sabi ka diba, silencer. Kaya, itong mga may kanyogan dyan sa Santiago, magbilog man nga kita. Kan grupo na Marines Never Die, pangyayari niya kung pag-arog na kaya. Kita ngayon, manginginutan digdi. Pwede ngayang mawaraan mga parasakat ninyo, digdi sa Santiago na dahil nagtatanog ang nyog. Ay pambira kung arog po kayo ng buhay. Tinda kon ang director ka na NCIP, si Regional Director Agosto maglungsod pa. Pag hinali itong NG, Director maglusod. Kung may mga mais, na mga pantano, mas marhay. Kaya pag judgean ko sa NCIP, dahil na ako pipa laog sa opisina ni Direktor. Pero may sabi ka itong mga nakapalibot sa iya, kaya nagmi-meeting. Ano man niya ako, sige, ginisa na pala ng meeting sa baba, sa taas. Kan opisina, kan NCIP, ay grabe naman na pa-meeting yan. Pero pang-kandidato na ang meeting dyan sa NCIP. Ang meeting unin do sa mga tugang nyatong itom na magtaranom. Magharanap buhay nin tultol. Masakit po yan. Yan ang mga tunay na Pilipino. Pwedeng daround duman sa West Philippine Sea. Sabi nga ni ka, saka pag-abot sa isog, ay talagang tunay ang isog kan mga tugang nyatong itom. Ora kan mga yaon na yan dyan sa West Philippines, mga Chinese vessel na yan na ang mga nakalunad. Kapot sana magpakopsit kan tubig. Ang mga tugang nyatong itong pana ang ipapakopsit man sa inda. Baga inaabuso ang mga Pilipino digdi po sa tuyang nasyon kan mga dayuhan, lalong-lalo na ang ibang mga Chinese dyan sa West Philippine Sea. Ako mas binsido ako digdi sa mga Chinese na bako ng puro. Digdi po sa syudad kan Irig at ang mga tultulan iba mabubuot. Pero ang mga yao na yan dyan sa West Philippine Sea, makabubuisit. Kaya nantes po kita magpadagos sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda
Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Mrs. Henedina Potian Doctore, Kawakagan, Batu, Camarines Sur. EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto. St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabwa, Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez. Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur. Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, owner. Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City. Police Staff Master Sergeant Joyce Lorin, Nabwa Municipal Police Station. Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City. Architect Sofronio Sani Bimaestrado, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and family, Roadside, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City. Attorney Emmanuel S.D. Ortega, University President. First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School on March 31, 2024. First President Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51, verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas, Iriga City. Signatures Printing Services, located at City Home Subdivision, Sapiro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Panga, Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and family, San Nicolas, Iriga City.
Ang manehemento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ning pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex. Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel B. Boncolmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibarreta and family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot din pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City. Moralio Industries, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bonacqua, Proprietor. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segura, School President. Iriga Shell House, Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa. Along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Mo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Bruso. Krisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Borivie Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Quadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Rico Bromeo and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director
Inspector PNP Camarines Sur, former board member Carlo Batalia, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Johnny Ibia Capalos, Chief PNP EOD K9 Group, Camp Crame, Quezon City, Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur, Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden BJMP La Purisima, Iriga City, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police, Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago, Civil Security Unit, LGU Iriga City, headed by Retired Major O.D. Jose Divilla, Office of the City Agriculturist, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez, General Services Office, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte, Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Ulysses Nagrampa, Mrs. Maria Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU Iriga City, OSCA Office, Iriga City, and Mr. and Mrs. Ricardo, Marjorie, and Regalado Terrano family, City Budget Office, LGU Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Public Information Office, LGU Iriga City, care of Miss Eileen Alferez, Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City, Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga City, Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy, PSMS, Jeric P. Buena, HRDB, PNCO, Iriga City Police Station, PSMS, Salvador B. Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City, Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Richard and Mary Jane Tingson and family, Antipolo Yang, Nabwa, Camarines Sur, Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and family, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Benji Gonzalez and family, Iriga City, and Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa Saindoga Boss. Kagos po kita rigdi sa tuyang programa, ikuha na kitang 43 minutos, makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Hoy maugmang barata, kung maaprobaran ini. Maaprobaran po ining 45 anyos sa paitaas, pigaadala na ideklarang senior citizen, nagray na. Hindi kung totoo man ini. Sabi pati kan mga netizens, marikas kayang magadan ang mga tao ngunyan, kaya siguro gustong babaanan edad pambira. Ayutan niyo mga 60 anyos nagagada. Nagagada na sa stress, digdi sa kinaaban. Ultimong bagas, may stress ka sa kamahalan kan presyo, apira pa kan mga ibang mayor na barakalon. Kaya arugad kayo ng plano na naman, gustong gibuhon na maging 45 anyos ang pagiging senior citizen. Sabi man kan mga senior citizen na nakaulay ko, kabubuan iton, kabutigan iton, putnay iton. Kami nga ni ngaya, dahil natatawan ng tol-tol kan social pension, bababaan pan edad, madakol na, baka kuro ka ba na sa nabuton. Ano ba dahil man tatawan ng tol-tol?
Kan sa tuyang gobyerno, kaya dipisil man pwedeng mangyaring kaisipan na ini. Mga netizen, igo ang nauugma, igo ang napupungot. Pero nga pigo-uto na naman gito sa kaisipan na yan. Tapos sabi man kaniba, mas maray nga, junior citizen mo na. Bago senior citizen, pwede man, 45 anyos di, junior citizen ka, magmukna na naman. Ang sa tuyang gobyerno, kung may senior, may junior. Mayo ng padumanan ng Pilipinas kung ano-ano na sa nabagang mga naisipan na muknaon, gibuhon na kan sa tuyang mga legislador. Bira ito nga ning sa ano yan. Ito bagang kasambahay lo dahil mo na implementar nin tultul. Enot na enot kaya itong pinasar na ito ni Jingo Estrada ang kasambahay lo. Kadakol ang nabuboysit duman na ultimong mga amo nga buo nang magkuanin katabang. Tapos siyempre amak mo papaeskwilahon. Iulog mo sa PhilHealth. Iulog mo sa SSS. Anong klase man na kung ang sweldo mo dikit sa naman, pero dadaugon muna sa amo mo sa benepisyo pag-arog po kayan. Kaya ngunyan baga dahil na nagpaparakuanin katabang ang mga igwahon man sa buhay. Actually bako man mayaman, saan mayaman pero may na bako sa ng katabang ang kinukuha kayan. May gwardya pa, igwa ang mga inaapod na mayor domo o baka may mayor doma pa. Dakol yan mga alalay, mga katabang, pero pag abot sa mga halimbawa para tukdo, ito mga empleyado kan gobyerno kung teacher 1 man sana, tapos makuha kanin katabang na sweldo, dawa pa yan 5,000 kada bulan ang sweldo. So mga benepisyong itatao, kung sweldo mo 29,000, dahil mo man yan marireceive teacher 1 sa pampublikong eskwelahan, dahil mo yan marireceive in bilog. Kakadakol man pong kinakaltas pag empleyado ka kan gobyerno, yan po ang katotohanan dyan. Kumbaga itong basic pay itinatao sa imo, bako yan na bilog na marireceive mo. Halimbawa teacher 1 ka, 29,000, dahil man yan itatao sa imo. Sa pinagkakaltas man, igwangani dyan sa GSIS na kinakaltas na kumbaga iyan pundo mo pag ika nagretiro, tanganing igwa kanin pensyon. Tapos inin sa PhilHealth. Kadakol pong mga deduction pag abot sa mga paratukdo. Bako sa naman paratukdo, mga empleyado kan sa tuyang gobyerno. Tapos tatagaong ka sa buwis, ining withholding tax, ay santisima. Kung nalangkaw man sa imong nakukuang sweldo, an buwis mo man, taga man, kaya mayo man sana, kumbaga da i-balansi. Sa imong nakukuang sweldo. Sa withholding tax pa sana, tunay na, sabi kan mga empleyado kan gobyerno, yung tinasang kami ng sweldo, pero ang withholding tax man, tunay man. Sigurado pati, pag abot sa gobyerno, ay madalion kaltason kan Bureau of Internal Revenue. Pag day ka nagsunod, hindi kang patawanin kastigo. May penalidad. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dawag pinaano sa Pilipinas ang pagbuhay niya to, kumbaga nagpaparasakit kita.
daiman na ibabalik nin tultol sa satuya ang kinakaltas kan na gobyernong mga buwis. Yan po ang katotohanan. Daiman, inisa nang sa trend law. Pero bagay ni sa nagpagabat sa mga Pilipino. Tapos ang value added tax. Alangkaw ang buwis na ipinapataw sa mga negosyante. Siyempre, ang mga negosyante, babawiun man, alangan man. Kung igwanin 12%, 10% sa value-added tax na kinakaltas. Kung pag kan ipataw po subat, pag-abot sa mga binabakal niya tong item, dyan kita nagkaigwanin na dakulang problema. Siyempre, papamahalon man. So, presyo ka na barakalon na kakaltaso na nga ni sa imong binabakal itong value-added tax. Nawa sabing day ka nagbubuhis sa imong mga real property, dyan pa sana sa value-added tax. Grabe na po ang binabawas tulos kan Bureau of Internal Revenue na kinukuaman kan mga negosyante pag sinda binabakalan sa resibo baga nakabugtak. Tapos itong sa train law, tax reform, acceleration, inclusion, network. Kaya dipisil po pag-abot sa partikan mga nagpapamilya ngunya na mga panahon. Maray ko sa mga single mom, single dad. Pero single mom sa naman ito sunod makaka-receive nin benepisyo. So single dad mayo ay pambirang buhay tayo sa Pilipinas. Ano taga ropig paparatawan siya na nin paborso kababaihan. Ang lalaki baga nagigibo man nin aki. Nagawa nga ning paternity leave. Dapat so single dad tayo nga na naghahanap buhay tawan man benepisyo baka usa ng puro single mom. Antisimang mga late ini sa Pilipinas. Tapos perming ano yan ngaya battered wife. So battered husband na yung kastigo. But igwa naman duman sa mga battered husband. Kung minsan pigbubuanin mainit na tubig kanagom. Ay kaya sa ikan mo nagparadagos. Nagaan ka ngaya. Ano na naman yan big paragibo mo? Ay kang nagduduyan-duyan, pag abot mo, naagahan ka sa duyan, bubuang ka ba ng tubig, ay pambira. Asa nga nagparatitil up na naman ni Kadoy. Asa nga nag-anap naman ni kasi mga king uno-unong palain-lain. Kung araw ka nun madadawag mo pagkaaga kan sa imong agom. Pero daog pa sa pinagbanogan sa imong lalawag ko na nawag. Ngunyan, mailay na nga na kaputan mo sa babae dyan sa hawak. Pwede ka nang ireklamo. Pero agom mo, pwede ka nang kasuhanin rape. Ayan o ng mga leta ini. Pero saan mo sa nang makipag-sex ang babae o ang agom mo. Pwede kang ikaso. Ireklamo ay niya ako. Umayo ng padumanan. Mag-arog na po kaya ng mga lay sa Pilipinas. Talagang dipisil ang buhay kan mga Pilipino. Kaya nagpaparadakol bagan babae sa Pilipinas. Nadadagdagan kaya ng mga LGBT. Mga binabae. Ay gawa na nga ng mga plus pa. Ako man yan mga tunay na babae. Pero grabe ang epekto sa sosyedad.
Yan po ang nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya lang ang mga talent kaya naiiba man ng mga doble kara. Uy, kumusta palan ki Pading Libby Maestrado asin man ki Mading Flore dyan po sa Santiago, digdi Ciudad Can Iriga. Meron palan sindang nakaantabay sa Tuya. Kasi Evelyn Maestrado. Pag napapadyan ako sa tribal community, sabi sa kuya, magtataga bisita ka man nga digdi pa di. Nauug mga kami pag nabibisita mo nga kami digdi pa di sa bukid. Yan nga ni sa San Ramon Buhi. May mga amigo kita dyan, mga tugang na itom. Pag nagdadyan ako, pinapadaran pa akong kamuting kahoy. Mga simpleng buhay sa nata, mga may higos man kaya ito. Mga dakol man ang tanom, na mga duma dyan sa sinambit ng barangay. Simpleng buhay lang kung niisipon, ligdi po sa tuyang nasyon. Dan pinaggangalas ko kan iba, bukan simpleng buhay, yan mga politiko bagad, na nagsarawa. Abang yayaman na halos gusto pang kamkamon ng mga yaon digdi sa kadagaan. Sige sanan mga parayaman kan iba niya to pong mga politiko. Ana binsido akong day nagpayaman na gayong politiko. Kung kan mamundag ako digdi sa kinaaban. Itong si Dipuntong Jose Villanueva Sr. Dahil ko daw ito na ako niya na yuminaman. Nagparapayaman durante kan sa iyang termino bilang alkalde digdi po sa Ciudad Can Iriga. Halawig na panahon. Pero sa ibang mga nagturukaw sa City Hall, ay kadakol na. Bako sa napati, so ano yan, so alkalde ang nagyaman. Pati sa ibang mga nakapalibot, mas mayaman pa sa alkalde, ito ang dipisil. So ngunyan, mga nagbaralimbing na sa iba, ay santisimang buhay ini. Raratdat na so nagpayaman kanda. Kaya digdi sa Iriga, ibang klase man, iba pong mga empleyado kan City Hall. Nang raray ka buhay, di na pati mga makabibisto. At mga simpleng empleyado, biglang mga yuminaman, may mga bihikulo, may mga propriedades na. Kaya ini po ang dahil maasenso ang Pilipinas, tagrabe ang korupsyon. Hanggang no rin mauuntok ang korupsyon sa gobyerno. Bako nganing politiko, nagrarayaman, ano pa daw, so politiko na nagtitirios. Pag mayo na sa posisyon, kadakol po kan mga politikong ang iba nagadan sa konsumisyon, ang iba naghugot. Kaya una ninda kan maging politiko ay pasil. Ngunyan bako ng pasil ang maging sarong politiko kata enot na iisipon mo dapat igaw kang dakulang pundo kwarta na iwawawa ibobobo pag abot kan eleksyon. Pero kung mayo ka, sabi kan ibang mga kababayan niya to ay pumundo kaday ka na maglaog sa batalyanin politika. Away kay guanin marhay na kaisipan na magserbisyo sa banwaan, kung mayo kang kwarta, goodbye ka na lang digdi sa satuyang lugar. Hoy, kumusta man ki dating konsyal Sani Maestrado ka na Ciudad din Iriga. Sabi digdi kan ining nabasa ko, we need leaders not in love with money, but in love with justice, not in love with publicity, but in love with humanity. Maray kung araw kaya ng mga leader. Pero kadaklip pong mga leader, digda sa tuyang nasyon ang namumutan, kwarta, puder. Sabi ni Dipuntong Senador
Teya kan mga panahon. Itong dipuntong Senador Edmundo Seya. Kaya mga halop sa pudir, sablok sa pudir ang ibang mga politiko sa satuyang nasyon. Kaya na inabot na po kita kinin oras na pamamaaram. Kay banya to sa lado technical si James Oco, sa information si GP Batalyer, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Aon manigdian mga auditing estudyante ka na Seperino standalone dyan sa San Agustin, Ciudad Can Iriga. Aon man si Ma'am Kyle Riago Legasyon. Pangaran po kan bilog na persa ka na RPN Radio Ronda. Ako po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.